Bonswar, mersi ou finn swazir MBC pou inform ou. Dabor bann tit sa zournal la. Enn avertisman de pli toransiel an viger lor Moris, finn ena boukou lapli yer swar ek azordi. Gro lapli ek loraz pou vinn mwins frekan pli tar aswar, selon Meteo. Lekip de pei de Nasion Zini pe fer so retret anuel. Dan kad louvertir, Pravind Kumar Jugnauth finn koz lor linpak COVID-19 ek nesesite angaz nou lor lavwa enn repriz reziliant, inkliziv ek efisian. COVID-19 finn gagn de ka pozitif azordi, enn ladan li enn pasian dialize ki ti fini geri depi sa maladi la, me finn revinn pozitif apre enn tes de routinn. Ek dan Lenn finn ena enn seism magnitid 6 dan leta Assam. Finn gagn boukou lapli azordi lor Moris, bann ponpie finn bizin fer plizier intervansion dan plizier plas kouma Henrietta. Pou yer swar osi, stasion Meteo Vacoas dir ki finn gagn bann gro lapli intermitant lor Moris an antie, ki finn provok bann akimilasion delo ek bann kri, sirtou lesid, lest ek lor plato santral. Ponpie finn fer plis ki 80 intervansion azordi. Bann lotorite pe swiv sa sitiasion la de pre. Ankor enn fwa, rezion lesid finn gagn bann gro lapli. Kouma se dernie tan, boukou lakaz finn inonde. Bann ponpie ek lapolis ti sir plas pou ed ek soulaz sa bann abitan la. Se enn reportaz Azagen Rungen avek bann komanter Farah Konay, bann zimaz signe Vikash Gopal ek Vishal Baga. Sa lazourne merkredi la ti bien diferan de bann lezot zour. Bann fonksioner ti an konze ek aktivite dan pei finn tourn o ralanti. Bann lagar bis ti vid ek selman inpe veikil ti pe sirkile lor bann larout. Gramatin, pei finn leve sou bann gro lapli akonpagne avek loraz ek zekler. Dam Natir pa finn kalme depi yer. Kouma zot kone, inondasion, bann katastrof natirel, li pa dan kontrol de lom. Se enn katastrof natirel, sa depann de Mer Natir. Dan Nouvel Frans zordi, ena lakaz ki finn inonde, ek lafami Debi Doyal pa finn epargne. Apre kan gagn gro lapli, 3 zer tan, 2 zer tan, 3 zer tan, delo la akimile isi. Right, lerla nou bizin inform lapolis. Bon, mo bizin felisit lapolis ki'nn reazir tre vit. Ponpie osi inn vinn la ase vit. Kan nou finn sone, pa mem dan enn demi-er zot inn vini, zot finn ponp delo. Dan La Flora, finn bizin servi enn traktopel pou debley sime. Mem sitiasion dan Chamonix, kot finn bizin tir bann debri depi larivier Rafia. Dikote Semin Grenier, pli presizeman kot Mosquée Road, lapolis ek bann ponpie ti mobilize pou evakie delo. Touzour dan lesid, larivier Dipost finn deborde. Lanwit ti paret bien long pou enn dizenn fami dan Bel Ombre. Nou pa dormi mem. Ponpie mem devan mo laport, mem bizin pran 3 zer tan, 4 zer tan pou tir delo. Dan mo lakwizinn, delo la. Ziska 1 er dimatin, nou lor terin. Nou'nn fer Semin Grenier, Chamonix, e zordi nou dan Bel Ombre. Yer nou ti dan Bel Ombre, zordi nou dan Bel Ombre ankor. Tou bann vwazin isi, zot inn trouve. Ziska kiler nou pe ede pou tir dilo. Nou tir dilo dan plizier lakaz. La, kouma lapli inn retonbe, dilo inn remonte. Nou ankor pe tir dilo, nou pa kone ziska kiler nou pou tir dilo. Nou finn fer tou le mie pou nou kapav retir tou sa bann dilo la. Bann piblik isi pe donn bien koudme, bann volonter pe donn nou koudme anmemtan. Ranpli avek delo lapli, sa larivier la finn deborde. Enn lot spektak lanatir, se lamer ki bien bien move dan Grigri. Ou ankor sa bann gro vag ki pe kraze lor lakot Bel Ombre. Dikote stasion Meteo Vacoas, Dokter Ganesen Virasamy dir ki sa bann avers la provoke par prezans bann niaz aktif dan nou rezion. Selon bann previzion, ena bann indikasion ki sa bann niaz la pou dekale azordi aswar ek pou al ver Rodrig. Finn donk prevwar bann avers avek loraz dan Rodrig apartir demin gramatin. Nou ekout Dokter Ganesen Virasamy, bann propo rekey par Mantasha Guru. Sa bann instabilite la, li karakterize par enn ler fre ki'nn sorti depi enn antiklonn o sid, epi enn mas ler so ki ti deza prezan lor nou rezion. E ot soz, se an ot atmosfer, nou ti ena enn atmosfer tre favorab pou bann devlopman bann niaz. Tou sa bann ingredian la ti prezan, e sa, li'nn explik enn tipe kifer nou gagn bann gro lapli, e sirtou bann lapli toransiel diran lazourne dozordi. Kwake nou gagn ti akalmi lematin, me lapli la inn zeneralize inpe partou lor Lil Moris, nou gagn lapli. Donk, nou pe atann ki a Lil Rodrig, nou pou res touzour enn letan niaze, bann lapli ki parfwa bann lapli la pou vinn for avek loraz. Gradielman, letan sitiasion pou evolie, nou pou tir bann kominike pou inform lepiblik a Rodrig. Nou pou gagn bann dernie informasion lor sa sitiasion la dan zournal 19h30 lor MBC1, prezante par Valérie Kali. Nou pe osi atann enn deklarasion minis Ledikasion par rapor a bann lexame ki pou fer demin. Apre National Emergency Operations Command, swa NEOC, li an alert maximal dan so siez Port Louis, finn ena enn gro mobilizasion azordi pou avoy bann lekip dintervansion kot bizin zot pli vit posib. Vis Premie Minis Anwar Husnoo, ki pe swiv sa sitiasion la de pre, dir ki tou sou kontrol, finn plas bann dimoun ki a risk dan bann lie sir, sertin larout ki inpratikab, zot ferme a la sirkilasion ek lapolis finn boukle simitier Bigara inonde. Kont randi Abdel Bolaki. Au sixième étage Citadelle Mall dan Port Louis ce mercredi à 11h, le NEOC, National Emergency Operations Command, ti lor le qui-vive. See how the situation is evolving on the satellite images. Avek lalert 3 ki finn deklanse di a bann lapli toransiel, swa le nivo maximal. Le swivi li konstan depi yer apremidi ek mem diran lasware. Tou bann servis esansiel regroupe isi pou mie koordonn bann intervansion lor terin. Gras avek bann linformasion ki finn vinn o NEOC e bann response ki nou finn done lor terin, ziska ler sitiasion li ankor sou kontrol. E nou finn gagn enn lot ti problem lor terin, se ke simitier Bigara finn fini flooded. Nou finn cordon off simitier Bigara. Nou pe fer la liaison avek Minister de la Sante pou ki nou pran bann desizion ki bizin dan le pli bref dele. Avek bann mobilizasion ki nou ena lor terin, lor lil, inpe partou, nou dan enn mezir pou kapav donn bann response aproprie e a tan. Vis Premie Minis, Dr Anwar Husnoo, finn tenir a mark so prezans o siez di NEOC diran lazourne pou enn konsta de la sitiasion. Ena anviron 10 fami ki ti abit a batelaz. Zot lakaz ti reprezant enn danze reel defondreman. E sa 10 fami la finn reloze yer swar. A Nouvelle France osi, nou finn evakie sink fami e transfer zot dan hall Nouvelle France. A Rivière des Créoles, nou pe sirvey lasitiasion de tre pre. Ena enn lekip ki deza pozisione laba pou intervenir a ninport kel moman. Nou pe sirvey de pre lasitiasion a Vallée Pitot e Ti Trakout osi, kouma nou kone sa de plas la, se de rezion a risk de glisman de terin. De lot kote, ponpie finn fer 11 intervansion depi yer swar, e sa konsern plito akimilasion dlo dan lakour e dan bann lakaz, tousa. Pou bann rezo routie e bann semin, ena anviron enn 11 semin ti bloke, laplipar finn resi debleye, me ena zis trwa ki pa ankor ouver la. Ena Saint Denis Bridge a Chamarel, ena a batelaz, ena enn sel lane ki operasionel, e ena enn semin a La Marie Road. Le NEOC pe maintenir la vigilance maximale jusqu'à la levée éventuelle de l'avertissement de pluie torrentielle. So bann lekip dintervansion pe res mobilize atraver le pei pou pare a toute éventualité dans les plus brefs délais. Bizin osi kone ki sa bann lapli toransiel la benefik pou nou bann rezervwar. Mare Vacoas finn fini ranpli a 100%, parey kouma La Nicolière, Piton du Milieu, Mare Longue ek Midlands. La Ferme li pe afis enn to ranplisaz 68% ek Bagatelle Dam 70%, selon bann sif Water Resources Unit. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, ansam pou enn repriz reziliant ek inkliziv disi 2030. Se lor sa tem la ki lekip de pei des Nations Unies pe fer so retret anuel sa lane la, depi le 28, donk azordi, ziska le 30 avril. Enn evennman virtiel, so louvertir azordi ti marke par diskour Premie Minis morisien, Pravind Kumar Jugnauth, finn koz lor linpak COVID-19 ek nesesite angaz nou lor lavwa enn repriz reziliant, inkliziv ek efisiant. Li finn osi dir ki mekanism mondial COVAX bizin fer avek enn lapros miltilateral ek avek kolaborasion bann fourniser. Farah Konay. Zordi gramatin, Nasion Zini finn lans zot retret anuel. Louvertir sa sesion virtiel la ti marke par mesaz video Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sa retret anuel pou permet a lekip pei Nasion Zini, UNCT, pou fer bilan lane 2020 ek get bann gran proze pou lane 2021. Pandan seremoni lansman travo, Premie Minis finn dir ki COVID-19 finn sanz lemond. Pravind Kumar Jugnauth dir ki bizin tir bann leson. COVID-19 has changed the world drastically. We must learn from this unprecedented pandemic, which has so far killed more than 3 million people and inflicted a far-reaching and devastating economic shock. The multilateral system, with the UN system at its core, has now, more than ever, an important role to play. Together, we must not lose sight of the longer-term perspective, and we must learn from this crisis to establish a more inclusive, resilient, and effective emergency response for the future. Premie Minis finn osi remersie Nasion Zini pou soutien ki li finn aport Moris dan lalit kont COVID-19. Li finn osi rapel ki Nasion Zini res enn partner privilezie pou Moris e ki Strategic Partnership Framework 2019-2023 li al dan direksion vizion nasional gouvernman pou realiz bann lobzektif dirab. Mekanism mondial COVAX, ki viz pou fasilit lakse a bann vaksin, ti osi enn de bann pwin for mesaz Premie Minis. The worldwide distribution of vaccines is unfortunately unequitable. The COVAX facility, set up to assist states with the procurement of the vaccines, is a multilateral approach that must be further enhanced, especially with the collaboration from vaccine producers. Every option for increasing vaccine production must be supported. The resulting economic consequences has permeated throughout our economy, disrupted lives and livelihoods, and key economic sectors such as the services industry, travel, tourism, and hospitality sectors have been severely affected. Our economy has contracted by around 14%, and this will very likely exacerbate our challenges to achieve the SDG goals. Like many other countries, Mauritius had to take and implement a number of unprecedented measures to ensure the health and safety of our population and to contain the repercussions of this unprecedented pandemic. One of the pressing concerns of my government is to preserve employment and to ensure that livelihoods of our people are not disrupted. Premie Minis dir ki li swet travay an partenarya avek tou bann lazans Nasion Zini pou azir avek enn sel lavwa. Nou fer enn pwin lor COVID-19. Aster-la, bann laboratwar Minister Lasante finn konfirm rezilta 368 tes PCR 5 er azordi tanto. Finn gagn de rezilta pozitif, kantite ka aktif lokal li 82. Plis detay avek Christelle Lebras. Pei kont de nouvo ka COVID-19. Bann laboratwar Minister Lasante ek Bienet finn konfirm bann rezilta 368 tes PCR a 17 er an sa 28 avril. 478 pasian ki konsidere kouma geri finn rant kot zot. Nonb total ka pozitif COVID-19 o nivo lokal depi le 5 mars, li koumsa: 418 ka anrezistre swit a contact tracing ek prelevman dan bann COVID-19 testing center, plis enn ka, 120 ka anrezistre an karantenn, pasian negatif a ladmision, 37 ka anrezistre swit a bann depistaz sible, set dese atribie a COVID-19. Nonb ka aktif o nivo lokal li 82. Bann lezot presizion ek bann lezot evolision lor lasitiasion a swiv dan enn kominike ki pou emet demin. Ek Minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, pe donn nou plis detay lor sa de nouvo ka la. Li finn koz avek Christelle Lebras. Se matin, nou finn gagn enn pasian dializ ki ti admet a lopital Souillac e li finn reteste, li finn vinn pozitif. Alor, mo donn enn ti detay lor sa pasian la. Se enn pasian ki ti gagn enn premie so rezilta pozitif, sete le 9 avril, le 9 avril dernie. Li ti admet lopital Souillac e par laswit, ler li finn fer so tretman, li finn gagn de rezilta negatif e, biensir, lerla li finn gagn desarz. Li finn gagn desarz le 22 avril. Answit, li finn al so lakaz, lakaz li finn res an home isolation e se enn abitan de Tyack. Kouma nou kone ki tou bann pasian ki pe al fer dializ, nou fer enn tes avek zot. Nou finn fer enn tes routinn e sa pasian la, ankor enn fwa, finn teste, finn gagn enn rezilta pozitif. E se matin, nou finn konfirm sa rezilta pozitif la. Sa rezilta pozitif ki li finn gagne la, nou finn fer kanmem bann tes otour tou bann dimoun ki pros avek li. So frer, ki osi res dan mem lakaz ki li, setadir li res aletaz, so frer inn finn teste pozitif. Ler nou finn gagn rezilta pozitif, vedir pasian ki finn reteste pozitif e so frer ki finn teste pozitif, nou finn deklans nou contact tracing. Seki otan informasion mo ena avek mwa, se enn mason, be, li ti al travay, wi, epi kan li al travay, se li finn travay avek so bann koleg, e la, sa bann dimoun ki finn travay avek li la, zot osi zot pou al an karantenn, epi nou pou fer bann tes, e be, biensir, me apar so travay, seki li finn donn nou bann ransegnman, seki li pa finn sorti, li pa finn al lezot plas. Parey kouma plizier pei, Moris pe soutenir Lenn ki pe fer fas a so pir irzans saniter. Enn vol Air Mauritius finn anbark enn kargezon trwa palet 200 konsantrater oksizenn azordi gramatin. Enn loperasion ki finn fer sou bann protokol bien strik par lekip Airports of Mauritius. Enn don depi gouvernman ki temwagn lamitie ki ena ant nou de pei, selon O Komiser Indien dan Moris, Nandini Singla. Zisteman, varyan indien pou COVID-19 pe fer lemonn tranble. Selon l'OMS, finn detekte li dan omwin 17 pei. Sa pei la finn anrezistre enn total 18 milion kontaminasion avek 360 000 nouvo ka sa dernie 24 er la. Sylvana Parimamon pe dir nou plis lor sitiasion laba. Depi Delhi ziska Mumbai, segon vag pandemi COVID-19 pe propaze dan Lenn e sa finn koz 18 milion kontaminasion, parmi enn nonb rekor, plis ki 360 000 nouvo ka an 24 er. Antou, plis ki 200 000 dimoun finn trouv lamor. Led internasional ki finn promet a Lenn inn koumans arive avek bann premie kargezon materyel medikal ek oksizenn depi Rwayom Ini. Led fransez pou arive lafin sa semenn la, enn loperasion solidarite kot pou livre wit inite prodiksion medikal par zenerater ki pou permet alimant an oksizenn medikal ziska 10 000 pasian lor enn lazourne ek osi 28 aspirater ek bann kontener oksizenn. Kanta Etazini, zot pe angaz zot pou fourni enn led dirzans, alor ki Linion Eropeenn, de so kote, inn promet enn asistans a Lenn. Antretan, Narendra Modi inn prezid yer enn reynion o nivo pou pas an revi lasitiasion. Premie Minis indien finn gagn bann informasion lor disponibilite bann fournitir medikal esansiel, kouma loksizenn, medikaman, infrastriktir ki finn atenn zot kapasite an rezon gro ogmantasion dan nonb ka ki pe gagne sak zour. Narendra Modi finn demann so bann responsab travay an etrwat kolaborasion avek gouvernman bann diferan leta pou loperasion bann lizinn oksizenn opli vit. Nou revinn lor parlman yer, finn ena enn dizenn kestion avan lazournman, sirtou bann travay agrandisman larout Chamarel. Depite Joanna Bérenger finn interes li a bann konsekans ki sa bann travay la pou ena lor lanvironnman. Minis Ramano finn donk reiter gouvernman so langazman pou protez lanvironnman. Li finn dir ki bann lotorite pe pran tou bann dispozision neseser pou sa. Selvina Chadia Sungili. Depite Joanna Bérenger finn interes li a proze agrandisman larout R104 dan Chamarel ek lefe sa bann travo la lor vezetasion indizenn ek bann espes andemik. J'implore le ministre de l'Environnement de commanditer une étude sur l'impact environnemental de ces travaux. Dan so repons, minis Lanvironnman, Kavy Ramano, finn presize ki gouvernman li plennman konsian bann konsekans sanzman klimatik ek asir proteksion lafonn ek laflor lokal. Pou tou proze agrandisman bann larout, li dir ki ena bann mezir pou rebwaz bann bordir larout. Il faut pas être sélectif dans son approche. Il faut se rendre à l'évidence aujourd'hui. Il y a des projets gouvernementaux, il y a aussi des projets du privé. Et les projets du privé, que ce soit le PDS, les IRS, les OIS, et certains membres de la Chambre ne doivent pas être sélectifs dans leur approche et de reconnaître aujourd'hui, il y a pas mal de plantes qui ont été coupées par le secteur privé où les membres de l'opposition sont restés insensibles. Pour chaque arbre qu'on va couper, on va faire le TikTok, on va faire des vidéos. Cela ne changera rien, Monsieur le Président. Notre préoccupation en ce qui concerne le changement climatique, la protection de l'environnement reste inchangée. Nou kontign sa biltin la apre enn poz pib. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Nouveau ultra doux gingembre de vie, la plus revitalisante de nos recettes au gingembre bio et au miel d'acacia dans une bouteille 100% recyclable. Véritable concentré d'énergie, elle revitalise les cheveux et les renforce intensément. Nouveau ultra doux gingembre de vie, par Garnier, naturellement. Dan Lenn, finn ena enn seism magnitid 6 dan leta Assam, dan nor-es sa pei la, zordi gramatin. Dan limedia, bann lotorite pa finn resans okenn viktim. Toutfwa, bann abitan finn indike ki sa seism la finn bouz boukou batiman ek finn provok bann fisir dan bann miray. Nou revinn lor Moris avek nouvel letan, lavertisman pli toransiel an viger lor Moris. Pou ena bann gro lapli akonpagne par bann loraz aswar ek pou ena bann akimilasion delo dan sertin landrwa. Tanperatir minimal, 19 a 22 degre lor bann oter, 24 a 26 degre lor lakot. Letan pou res niaze demin avek bann lapli intermitant. Kapav pou ena loraz, lamer pou for odela de bann resif. Piblik konseye pran tou bann prekosion neseser. Mare ot demin 1h49, mare bas 20h06, leve di soley 6h26. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.